Aduh, aduh, aduh. Ada pegel banget ini badan ya. Aduh, ngopi enak banget kali ya. Sialan, siapa sih ini yang sini nih? Bangor banget. Assalamualaikum. Ini orang-orang pada kemana sih? Sepi amat. Kan main. Aduh, capek banget ah. Gini amat yang ngontrak di bumi. Ini minum gue kali ya. Nah, ini ada cacak di sini. Cobain dikit lah. Ada. Kecut. Bang, lu dari mana? Lu nggak ngeliat tampang gua? Lu dari mana gua tanya? Buseng. Lu gua habis nyari karta. Nyari ke harta. Iya. Itu anak kita besok si Jamal ulang tahun, dia mau minta kado ondel-ondel, lu udah beli belum? Oh iya ya, gua lupa. Lupa mulu buat anak serba lupa, lu mau beliin di mana? Mau beli di mana? Nih. Beli di Oh. Betawi Online Gallery. Untuk teman-teman yang butuh ondel-ondel ataupun oleh-oleh khas Jakarta, langsung aja follow dan cek Instagram @betawi_online. Di sana menjual berbagai macam ondel-ondel dan oleh-oleh khas Betawi. Bisa diorder melalui online ataupun langsung datang ke lokasi store. Untuk pengiriman instan bisa langsung dikirim di hari yang sama. Jadi nggak usah khawatir kalau butuh barang dadakan. Oke, makasih. Selamat siang, dengan Betawi Online Gallery, ada yang bisa kami bantu? Oh ya, halo siang mbak. Tadi saya lihat Instagram ini, Instagram ya. Saya itu lihat ada yang ondel-ondel yang dimasukin anak ya mbak. Kira-kira bisa dikirim sekarang kagak ya? Ya, betul, tentu bisa kak. Barang ready stock dan bisa langsung kami kirim setelah transaksi. Baik, baik. Saya langsung transfer. Iya. Baik, nanti kami kirim format pemesanannya by WhatsApp ya kak. Kakak bisa langsung isi. Oh iya, nomor ini ada nomor WhatsApp ya kak? Oh, ada. Tenang aja. WeChat ya ada. Nyari jande. Oke, iya. Baik, segera kami kirim formatnya ya kak. Terima kasih, ditunggu kak. Oke, baik. I love you. Iya. Makasih. Assalamualaikum. Tika, tolong siapkan ondel-ondel 85 cm laki-laki hijau untuk pengiriman instan by Gojek ya. Langsung siapkan sekarang ya. Oke kak, langsung saya siapkan. A few minutes later. Paket. Asia. A little longer than a few minutes later. Aduh, ada. Oh ya gini mah enak banget ngopi. Ini mah ngopi. Emang. Ada. Ada. Paket. Ush. Lancang amat. Gua baru nyeduh kopi, udah nyampe. Aduh. Makasih ya. Ya, udah hilang aja. Serem amat orang. Udah. Wah, kita buka sekarang. Nah. Sejuk dah ya. Alah. Mantap banget dah. Ini topengnya halus banget kayak pantat bayi. Emang dah ah, terbaik. Betawi Online Galeri. Kualitasnya nomor wahid. Mantap. Pasti anakku demen dah nih. Babanya dipeluk-peluk, dicium-cium. Ya, hai. Sip.